berisik. Iya. Jadi ini pun menjadi sarana kita untuk mengedukasi masyarakat bahwa jangan sampai kita memilih orang yang memang tidak bisa mempertanggungjawabkan janjinya. Dan ini adalah sarana kita untuk mengedukasi tiap bakal calon presiden bahwa lu jangan sembarang janji karena kita bakal ingat dan kita bakal nagih. Kita bakal ingat dan kita bakal nagih. Oke. Menurut lu, berisik tuh ada efeknya nggak? Kalau tidak ada berisiknya para buruh di Inggris, kita nggak punya jam kerja 8 jam sehari. Kalau nggak ada berisiknya kaum penggerak dan aktivis perempuan, hak-hak perempuan di dunia barat beberapa puluh tahun